Judy Austin, the tortoise wey no dey finish for story, don drop another one for the netizen and the online in-laws. My people, no be small thing o. For the past 3 to 4 days now, Judy Austin and Yul Edochie na im dey trend for the internet o. Anywhere you turn your face go, na Judy Austin and Yul Edochie. My people, my people, una know the first video now wey she drop some days ago wey dey trend. Ever since then, my people, people dey tell her now make she enter house, say her own don too much, her own and her husband wey dem dey call am Yul, say their own e don too much. Make dem let this woman make she mourn the demise of her son in peace. My people, we think say Judy Austin go take this advice o, my people, but sadly, na now Judy Austin come just come out in her full regalia. Because my people, as I dey yarn una so, she don drop another one o. She don come out now, come appreciate her fans. According to her, she say she still get fans o. Yes, she get people wey dey support her. And she also come out, also come still dey appreciate those people wey dey give am water water for the internet. According to her, she dey let us know now say all those people wey dey give am water water, say dem still dey among the people wey metamorphose her into this very beautiful height of success wey she dey so. My people, no be small thing o. Make una first watch the video. To the people who hate me, who curse me, who attack me without knowing anything about me, I want to say thank you. I want to say a very big thank you. Because without your curses, God won't be blessing me as much as He's blessing me now. Without your curses, I wouldn't have come this far in life so soon, so fast. So I'm thanking you for, you know, making it your duty to lay curse on me every day, and by so doing, giving God the reasons to bless me every day, without me working for it, without me lifting a finger. So I say thank you. You hate me, but I don't hate you in return. Instead, I love you. Yes. God said that we should love one another. Even those that are attacking us, fighting us, persecuting us, that we should love them. So, I love you. And I have nothing against you. From the bottom of my heart, I have nothing against you other than love. In fact, you are important. The people who hate me are just as important as the people who love me. Because God is turning all the hurt, all the curses, all to my blessings. So you're very, very important. And I say thank you. Thank you very much. I pray that all the attack, all the that you've laid on me will return to you as blessings, just as they've come to me as blessings. I love you all, and may God continue to bless every one of us. Amen. Thank you. No be small thing for this internet, nothing wey we no go use our eye take see. At this very point, I don notice am say Judy Austin and Yul Edochie, dem dey use this thing take dey chase clout. Yes, dem dey use this thing take dey catch cruise, and dem dey use am take dey get more fame and followers. Na wetin I just reason. Una see am, she say she dey appreciate her haters, those people wey dey give am water water for internet, say na through dem God take bless am. Una see am, say just this little period now, say the way she just take dey blessed, say she herself even surprise. Meaning say she dey let us know now say all this thing wey she just dey do, she know why she dey do am. Guys, hey, my people, some people, I no know the way dem take dey reason o. I no just understand that all this thing wey dey happen sha, na Yul Edochie na dey support am, na dey back am up. Because una see am say na Yul Edochie Facebook page Na this woman dey drop am. Whether na the Yul Edochie dey even dey upload am, I no even know. Some people dey talk say maybe she collect Yul Edochie password, na she dey upload the video by herself. But if no be the permission of Yul Edochie, she no go fit upload the video now. So to me, I feel say na Yul Edochie even dey upload the video, because I don't even understand what is going on. I don't understand. I don't understand. For this period when this first wife now dey mourn, na this one just dey come out every 5-5 hours, dey drop different different write up, dey drop different different posts. I don't understand. I don't understand. So guys, make I drop wetin Uche Maduagwu still write now. Know say Uche Maduagwu now, e no dey let them rest. Anytime they drop message like this, Uche Maduagwu go dive am from there. He dey always dey reply them, and he dey give them the way their body take really deserve am. So guys, Uche Maduagwu come drop say, quoting the Holy Bible, after getting belle for married man and letting him pay your bride price, na highest level of spiritual confusion. So you finally mistake marrying a married man as God blessing you despite his first ìyàwó continuous unhappiness. With all these insensitive videos you are doing, from Thanksgiving to now claiming God's blessing, Auntie Ijele, have you forgotten his first ìyàwó still dey mourn her pikin? Is this fair? I have never seen married bankers giving colleague belle and still work in the same bank. So why do Nollywood accept this? Is acting no longer a respected profession like banking? AGN suppose don suspend you and him for acting before he paid your bride price to deter other upcoming actresses from following married colleagues. Una see am? This thing wey Uche Maduagwu still talk, I just still support am with my full chest, because I no even know wetin AGN dey do o. These are Actors Guild of Nigeria. I no know wetin dem dey do for this matter. All of them just keep calm. Abi na because say e concern Yul Edochie? None of them even dey talk. Well, sha, na family issue, sha, na family issue. Yes, na family issue. I feel say na make them just keep calm. This one no be say na between them, as in all these colleagues. If say na between them, I believe say AGN for don dive into this matter. But as e come be say na family issue, I believe say na that one be the reason why they no talk put for this matter. But the way this woman dey come out, dey drag this Yul and the family name for mud, eh, I really dey pity this Edochie family. I don't just understand. Ever since this woman just enter this family, this family just turn upside down. Family wey people be dey respect, na this woman just come make online people just dey throway mouth dey give like this. Through the help and the support of Yul Edochie. My people, no be small thing o. Yul Edochie now just dey, he just dey enjoy this attention. He dey enjoy am, no be small. He dey really dey enjoy this attention. Because if this matter wan die down, na him go resurrect am. Una see am say some hours ago, this man come out. He come still drop him own thanksgiving message to Baba God for him own Instagram handle. All this thing na to spite online in-laws and netizen. E never even reach how many hours, him wife still drop again for him Facebook page. Una see am say these two people, dem dey use all these online people dey catch cruise. In the expense of him own wife happiness, he no even care. He no even care how the woman go feel. So far, make he just dey catch cruise, make he just dey cash out, make he just dey get more famous. It is well o, it is well. So guys, na this one say make I drop for una o. The tortoise wey no dey finish, wey be Judy Austin, she don drop another one again for the online in-laws. Okay, make I leave una for here till I come your way again next time. Please remain blessed and bye bye for now.